La moitié de la vie d'un enfant est consacrée au sommeil. C'est un besoin fondamental. Il assure à l'enfant un bon développement physique, cognitif et psychique. Un sommeil de bonne qualité est donc essentiel à son développement et favorise ses apprentissages. Pendant qu'il dort, l'enfant consolide tout ce qu'il a appris durant sa journée, il crée ses défenses immunitaires, grandit. Les signes d'une apnée du sommeil chez l'enfant sont une respiration bruyante, un ronflement, des apnées respiratoires, une respiration bouche ouverte, une transpiration excessive, un oreiller mouillé, un sommeil agité, des éveils nocturnes fréquents, des pipis au lit. Quand l'enfant fait de l'apnée du sommeil, le cerveau n'est plus oxygéné correctement. Ces signes montrent que l'enfant ne peut pas avoir un sommeil réparateur. S'il ne peut bénéficier de suffisamment de sommeil profond et de sommeil paradoxal, il devient difficile à gérer. Une consultation multidisciplinaire entre un médecin, ORL, pédiatre ou pneumologue, l'orthodontiste et l'orthophoniste permet de restaurer une respiration nasale de jour comme de nuit.